Pirang aldaw antas ang voters registration. Preparado na ang COMELEC Camaligan na mag-ako nin mga maparehistro na botante poon sa August 1 to 10. Poon sa edad na 15 hasta 17 ang pupwedeng magparehistro para sa sangguniang kabataan. Mantang 18 pataas man ang para sa mga regular registrant. Sigon sa COMELEC Camaligan, ang iaakomodar lang kan sa indang opisina iyo si mga newly registrar urog na si mga SK voters. Basado sa datos kang COMELEC Camaligan, 40 katao pa ang natatada na nag-eedad 15 hasta 17 ang inaasahan kan sa indang opisina na maparehistro. So for the information of everybody, lalo na sa mga taga-Camaligan, we are now prepared to sa August 1 to accept. Preparado na po kami pag-accept ng mga registrants. So, siguro man, aramta na ang kampanya kang COMELEC na ang satuya lang po na ia-akomodar ngunyan iyo itong mga newly registrant. Especially itong mga SK voters kasi meron po tayong sangguniang kabataan elections. Sa database me, as of now, igwa na lang kami ng 40 na itong age 15 to 17. Hopefully, we are expecting na madagdag talaga ang samuyang mga registrant dahil itong mga born 2010 na dai pa nakapagparehistro. Basta ang sa indang birthday, abot lang December 1. Pag December 2 na 2010 ka, dai na yan. Kasi, kumbaga, kulang pa sinda sa edad. Ipinahiling man ni Ma'am Shilito Ramos, election officer kan COMELEC Camaligan, ang area na gagamiton para sa mangyayaring voters registration. Mayo man nakatagamang holiday ang COMELEC Camaligan poon Agosto 1 hasta 10 para sana maakomodar ang gabos na maparehistro. But kung hagan ang oportunidad na ini para maingkampanya na kang last week nagkaigo kami ning meeting kang mga SK chairperson sa Camaligan, buong Camaligan na sa maabot na August 3, that is Sunday. Kasi may kaming pahingalo daw Sunday. Kasi August 1 to 10, maski ang holiday, Saturday and Sunday, basta 10 days ang registration ang duration kayan. Sa August 3, dyan po kita sa People's Plaza, ang Camaligan. Sa ngunyan, pinagpreparar na kan Commission on Election Camaligan ang mga form na gagamiton sa voters registration. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak.